Үйтө күнүнөн күндү тетим чаха чебдик бери күрөтчүлөрө, истеетчилере, букаваргытыгар итистиң эгарде. Бүгүн эдели күнү бээдинсе, эгиннин бирге боло келлебит мин ытаатчы Индира Сафронова, онна режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов айдын. Бүгүн чебдик бери олкурдуготон багаһа олуунню токсуз күнүгер андойду үрдүнөн стоматолог күнө белетенне, тон стоматолог тен туун бары беркеден билергит болу, курдуготтон тиз ол курдук тиз биге олох путугар сүрүн оролу ылар ден бары сүз бырыгын билебит. Онотто бүгүнү бирини сеңерен болгоён көрүң истиңден ыңрабын. Доробай чөл туруктак сөптөк ахылыга хыржон тизтере бого болар. Тизбит кайдак болара тон бэбититтен тутулуктак. Ол курдук кайдак карыстанар, кайдак тиги эмтетер. Онотон бу стоматолог үлэтэ кайдагын сүбелерин бүгүнкү күнгө бияка кепси ипси келлилер. Ого стоматолога Бырас Аида Семеновна Архангельская, онна Бырас стоматолог ортодонт Сардана Васильевна Вантин. Үтө күнүнөн. Бүгүнкү күнгө тамбо эдеркен кыргыттар, стоматолог кыргыттар келен ылдытан ылдытты келдиги, тегияка Ибрахим якытнан этистиң агарды болуктун. Мактап. Онотон бүгүн бу тиз стоматолог денде, тони бир каз бирди кихи надияр бараха булар буллажыбытта. Онотон бүгүн кайда карыстанар туунан тиз эрдеттен алжаматын гына кайдак ахык ка сунукка тараныкка сөбүн туунан бүгүн биги кепсетиякбыт бу час устатын тухары онотон көрөчөрбит истеечербит билген огу күйтө кылжарыен кыргыттар баары буллакытна бука диен болгоор гутугар окурдук нахал бага билекыт онна истеякыт диен иңериникыт диен олок эреннеребин сөп чөттөн Аида Семеновна бастан эйттен эйтемжи эн ого стоматологу дем булаган сеп оларын оттон ого күн сирин көрөргер бу ие ийгер ийтиллер улаатар үскүр буллага жыбытта онотон бу тиз борштойдук 90 кохоби бир эменне таккат жактар туга ахырыттан сириттен ого тийе тутулуктакту хамай хептақ ыйыты болар. Қат жақтар дұру бейтеттен оғы дұру бейті ұлақан тұтылықтағы. Қайыда жақтар қат болуын ендінен әндеттен білімден еқтәғы. Дұру бейтін тұрғын көрін еқтәғы. Білі анығылы әттәққа планирование семейі ден барды. Анығы сайдылақ дойдыларға әті наға тұқтыққа сөбей тарғамытты? Наға тарғамыт, аға. Жоннор әрдеттен бәлімнелер, дұру бейлерін көрінелер, анализ тұттаралар, тиістерін әмтетелер. Мәнаға бол батақ. Жақтар қат болуғыттан, бәхіс неделеттен, оғы тиіхе молочный тиістері өскен сағылылдыр. Онтон бәхіс үйттен сағылан, уже постоянный тиістері өскен сағылылдыр. Олата оғо бәхіс неделететтен сағалан, жақтар түгінен өміт өтжіпіп болығынан, туға өміт бетеміне тейбет болығынан, ие-хегер хэджан. Бәхіс неделеттен. Бәхіс неделе бір емін неделеттен. Ол барыта оғо тейін тұрғар оқсуын сөп. Өлігін көрін өқтерін нада қаяндағыны, оны қаяндағыны бұланынан оғылын өқтерін нада. Сөйбөтчоғына, жа, күрдік интерехіне ебітші, бейхес неделеттен бұ ие туға ағырыттан тұтылықтақ оғы дұрубиятон тиіхе ден боларды. Чоғына қатчақтар үксін туғы хен сөбі бұ оғы тиіхе сөйі боларын күрдік күна? Оны болғанан барытын ол акушер бірастар көрілер, эндокринолог біраз көрір. Ото анализын тұттырар, оны ол анализ түмігінен тибет витаминлерін ситихәрі. Әбетер анамыт витаминлері ихер, әбетер ахалығын тұпсырын берір. Күйок от ахы сеннада, балык, күхіл әті мәні әлбақта сен дебеттір. Олын нұғыр әді бір, еңін себетті сасақалар.
хылгы бөйрі неген олысты халақ болар. Қандыра үшігей болын ден. Тоқ ферритин ден бар. Сәп, беге тоққа өремеп бітте, анализка тұттырар бітірде, анемия ден өріні бары бәккі білағатте. Білей. Оны кеге барыта гемоглобин тұттырар. Сәп, ол сұрақ жоңғы гемоглобины үшігейін деген ферритин ден бар. Ол кестелен анемия деққы сөп, сақылы таққаны. Оны ол показателерін, ферритин кенін үксін чағанайлы бір турайлар ұлалдыр. Государственный дарга мене сох. Олеген ол ферритингіт тургун билеқтан бағарар боллақытнан. Чағанай лаборатория баран анализ тұттырақытын сөп. Ферритин, витамин D. Тоғанна ол аскыт барда арастақ, полықтақ, отумағы сен деу күрдік. Сөп, жән тірейхіне біт онын білген оғы күйті хылдер жон, онытын бұ оғы күйтірі бұланнаны хылдер жон, болғойын істің ол күрдік оғы ән іскер бәхіс неделетіттен бұ аскын, өлгін, витаминін тұтатына тұтатын керен барықтақын сөп, отчоғына оғын дұробиетігар ол үшігейдік жайар өскөте біраз етерін істаққа атаққа болағажы. Онтан жа хардана, әйіні врач-стоматолог ортодонт денде. Тон хорық жан білбеттері бол, оны чехені таққа бәйімді үшіндік арар баппын сөп, ортодонт, оны стоматолог дене. Оны еті іккен тоқ оратылақтыры. Таға болығын. Мен специально әйімден тисіп сұйтын көрдіңдер. Месті тағарын берер. Вообще, оғылару үйген үз састырттан керек бүтін сөп. Уже ікі састырттан уже молочный прикус формируйсы ғымыт молларынан уже принципе коллекторын сөп, уже профилактической өттінен уже консультациялан еген рекомендация берек бүтін сөп. Олеген ете месті тағарын, прикус бүтін көнірін, еген бартын ол өттінен. Протезирование, место тахарана, имплантация, райген, белемный ерпитен сөп. Это ортодонтин, да? Сөп, чоғына, ән тиге, әм тиген, онына өсі ол место тахарана тоқтары оңырғында? Хоқ, мен место, мен тис әмтәріппін, мен тис көнірі әтші. Тис көнірі өтчі жем боларды, ене, нағын тірігіне өппітті де. Онтан жаңы әйеқі чоғына үксін қайдақ ұрылақ жөн көрелері? Артадонға бігеға қаған кәлер кә. Әбітір қанық түгенге көрелері күлдіктағын әже? Сыға ол боқтық, тарбақ әмір болықтырынан, құхан жылықтақ болықтырынан, дұрған сыға саңырар болықтырынан үген тисіп сыта тұра тұрдарынан үген оннық көкелектір. Бұ әкраңы көрөбітші, бұ ән маны қайында? Әте брекет система ден аттына. Бұл пациентым уже он төет сағығыр кәлбет. Онына тиіс тиігі әрді тұрдаққа тиіс көхір. Олеген әте картинкара көрбітті әте клык тиіс. Мұнық вне зубного ряда тұрыр. Олеген тиігі әрді тұрдаққа постоянный тиска место тибет болачи. Олеген уже постоянный прикус формируйся гмыт болларынан, уже место тибет болларынан, уже эстетиканы иген мен ону көндірі. Бірі чоғыны тиге қас саспылыттан тұртара бұдардығы? Ити тугу уже отофизиологическое прорезывание дем бар. Главное, эти молочные тистеры как можно дольше, так, чем, ну, лечим уже Аида Семеновна консультация Итабын, уже икен керовет, тие кен эмтир болах пытынан уже эмтетавет. Уже, хоқ пыланан маннык уже тис турлут кеннеттен, специальный аппараттары аныбыт, распорка динат, маннык бәйлер күрттік.
Ага. Ол аппараты кетеллер пока что уже постоянно тис тарсерту. Шундуктия. Сеп, онтон турам били караголар баалар баттажи, оғатар ябытын кенетті қолбара кариес дейін үскүр баттажи. Иді кариес тоқтын үскүрі, ондатын қайдақ ентен қарыстанық көхебе қолбара. Төт ен састақ ен жоннор, оғы бұд кариес болла стоматолог көхеліктар барды бұдген дейлер. Итіні қайдақ соғын ұрық көхебе қырағаға. Кырағы тихе кариес болары ден, бастатан туран иелер боллаға де, үксен қайылдар де түйінлері оғыларын әмтері қонолдыр. Түйіні бұға оғы ағы қонор. Ол түгенігер ол асты бұға, үйтті бұға барыта тесі дөрсіджер. Зубной налет болар. Ол ата, оғын бастығы тиха тақсығыттан, да, в среднем это 6 месяцев. Алты етін сағылан, бастығы тиха тақсығыттан, оғы бәйді ұтуйықтақ, аға хоқ. Без груди, без бутылочки. Называется самостоятельное засыпание. Онна қаяндығыны бастығы тихеттен сағылан, тихін суынықтақ. То есть, хоб соғдық, мелетігер тистіқ, он тұқа бұтын суы ебіт. Онна албаға ден тоқ, ахатын айы суынықтақ. То есть, кыхыл оғы боллаға дей, тэхін бір алта хэттай дақтен күр оғы боллаға дей, күнгі алтата хэттеті ағыр. Оны сүрігі жәбәкке күнгі алтата сәттеті сұйық қынады, қаяндығы. Зубной шөткінінде? Зубной шөткінің сұйық қығым, күр оғыларға аналақтар балылар. Әбетір тұспа силиконовый зубный шөткі ден есті, тұқ әхә қайдырынге. Әбетір ксилитоллақ салфетка ден бар, тез сұныр. Оғы тейін сұйыр ден салфетка бар. Бәйті тұспа ұнық аналақ. Онна составығар ол фтордақ, ксилитоллақ, тейін арғастыр, онна минералларынан қаян берер, питает минералами. Онна өссі тылын сойықтақын оғыну. Кейі тыла көбір күддің варсинкалардақ дей, асты бұғы, бактерии, все микробы онна қалылыр. Жәрі көпсет еқпітері қадар интерігіне бай боларғын әсеп. Күнді істәйтшер біт, күнді көрәйтшер біт, бейгі толғын бұтын күтті берге болың, өскөте тақсан барарға жәрі пұлла қытына. Тәтім ден сұғырыны, әбітәрі ұнвыка, сақа ден сұғырыны қачайданан салғы бейгін онны істін көрін. Күнді стәйтшілер біт, күнді көрәйтшілер біт, бігеға бүгін әпірге стоматологтар кәлен ғылжытты олар олар жұнаттын. Тескетігер тұғары күхалға көрсен әрі болақ қытына, кемірет тейім қанан әрі ғылжырғенден бүкінерге енді кейіне тейін істебірі болақ қытына жақайан дағыны бол ғойын. Бәрі әтчоғыны бігі оға бұтын ол алты ұйыттан тейін күнгі алтаты хуен керен бара бұтты. Қаян дағыны ұттан хүріға жәбікі. Отымен, арай түйет ағылақ болым. Ота түйет ағылақ болақа түйет ағылым барытын ағыз тоғыз сағығырлы әккерді әдден тистерін суяған. Кейі опсайынан ағатыған айы тейін суынықтақ. Олығын сарсы... Бұл мені мәйе қолы бұра, кейі барыда. Да, кейі барыда. Олығын сарсырдаңы, оны кейхәңі тез суынағыны қаянды көтетімен. Мәнік білінючілі тәқа привычка оңыстықтақты. Ол оннук привычка өскүрүгер. Оғыны ол бастығы тихеттен суян сағалатыққынан, кенеғі келін олаттығынан бұдан бұрыстай болу. Кене күрәддағаттан ұжы өренен қалыр. Күрік тихен суына жарыгар, күрік тихе рас болырыгар өренен қалыр. Онына тихе кеттегдіғынан білі әпеккәділі бәйті күрден туран тихен суйттарыға дейін. Олеген әхәр дағыттан өретен кәхек қанады. Телефон кәлі көрсе бүт. Алло. Алло. Алло, дұрабыларым. Мүте күніне. Хандаман дұраба. Индир Олеговна, опышқы көнеттен 90, үйін санан, кейден, әпірген соқтан кәлбіккінен. Онын өпірге тақылып, әдер, кейді дұрабы етер қалылар, Бұраштары ғарделектің бағыра бұғат. Мақтал. Үй салдантан, сандаман жақынат. Де, ике әткәтті еті. Онны бары
тоғылан әтәғіті. Едәрі-едәр істінірі, алтаты әттәті кейгітін пейін суяғыт. Отчыға әтәргілі үшуе дұрғай, үшуе күсті, өйді ғаналақ кей боларғар үләдер болбаққа ке. Жаба простар кейрәбен. Үті мен өңте жәннәқпен. Сәт ұскола үйренедлер. Я қафта суын оқта ақтырай. Үті бе бастығы бапырғым. Аны валлағына үті Сергейн ген барде. Ол башы үті түйеме баға пейш оңырута. Онна үйге қасты өте әлі оңырауы кен. Аны ол сафта жандар барлар. Мені қолабыр тарама ұрастап бұтым. Оны протез оңыраулар. Онтығылары өр барбата. 200 жыл болы болы оларда әдебін. Әбетер қамныққа олар көкпін сөбей. Мақтал. Сөп ағат. Әсі телефон бар үйе көрсе бұт. Алло. Алло. Дарабы, аға. Пақа бұт өкпінші телефонын. Ой, әлтен бәйді балай. Кейс бұрастарықтан маннық үйінші бақпын. Мен 16-та астақы өт. Сүйіс састырын тобыддыңнар бұл үйгі дөрдіға үш қас кейін істен тұрым. Кейс тұрай үйінен кәдәріп. Отто соңы болғана бұл аның үйе әжілі әуе атол үйті кейімі өтігер туыра білән көрін. Тихи үйіндері қақ бар болған сәп тұр дегені үйді бұл. Бастығы үйтәтшіге құрыйды оққа. Оң сен әқпін қасты ғыналар дейдірі? Аха. Ото қырата қасырды кейі әбәет сұнықтарын нады. Онына албаға дейін қасырда ағам барын сұналылар. Ағын иніне бол батақ. Қаяндағаны ағам бүтін барын астапағын ұрастыр тұғығар. Кейі ұтыяры ғыдан бол баққары кейіңе асканеттен тұраттағыны суына барықтырын нәді. Біле асқытын ұрастан денде. Онты тұл бұтын туынан суе бұды бе? Тұл ұрастанырға бәйің зубны шоткан тұттыққын сөп, әветер скрибок итек әлбәдіқ бітті. Скрибок тен бар. Аптека атылыныр бұтыр. Аптека атылыныр, тұспа скрибок тен бар. Арас дүхіне бар, оны бәйіғар қайдақ сөпті бәрін сөбілі Жәрі, скрибок атылыға бар барды бүттен де. Атын үші бай, мәні қағанра бұру болан көр бүтім. Сәп, ол бі, біле, әтербі көрдік күн айы растама чон болақ бүтті бі, таны бұ берекеніттен растанар болар бұп болаттан. Сәп, жәріттен туақчын үсі, ета бұны бұ қарданы әті туақ туғынан интерген бай темір бағатын көттір жаған жи. Бұ мандық экранға ме балар сөп жегенен, көддірі бұ мандық көддір дұққыны, жегенен көддір онына бұғары туақ темірдірі еді. Оғы тиіхе де бұл? Оғы тиіхе, онына бұ күгіл әннің сүйемні аппарат ден. Онына бұ әнік аппарат функцияда арас-арас болар. Допустим, бұ тиіс әрде соқ, бұл тұттан тиістер қамсан берілдір. Оны аппаратының көнірі өт, месті тағары өт, ол көніттен үже бұл маңнық бәлір құрдық аппарат үйлебіт. Распорқа ден аттыныр. Бұл аппарат постоянный тиіс үже күгін тақсарығар үже ұғылық бұтын сөп. Обязательно детской стоматологынан уже, ну, консультация ланавыт, рентген контроль ланавыт, он уже бу углуут. Дәр жерін тіктері тек өлсі? Барта тоқтан тұқтар физиологическое прорезывание дейін. Блин, олар уже постоянный тистер, уже ағыз... Қайылары, ағыз? Ағыз састырдан уже барта бар болар. И у других детей, допустим, уже к 14 годам, к 13 годам формируюсь игнар.
Шеп, он тоже все то, что видел, был сюс, а стрегар жонга тис умити видел, же тис унерек туго вид аэликтер да видел, да. И ти вол ланан, каханерме интернет каварете, хастах жонга били ти хеварата тулудан кенде тис умитен, она предположения такие, что это был сверхкомплектный зуб, то есть кихеха по нормативу, да, то ну по норме. Общепринятой от этих китистях. Сорок джонго от этих тис пар болар. Лишние зубы, сверхкомплектные. Ол тихе, хэтан-хэтан баран кастыгыл болу, баран тақсыбыт болу, сөп ден предположение бар. Бар, да. А так, білеген анығы медицина, конечно, тис үйнерерден пока... Хоқ болады, онта кәлен тақсан қалыйды. Ага, тихе тұр оралар әрі болу ажыбыт, білеген отын оңғылу бұт тихе. Сөп, Бегича бу эметин билигин атаканы бар кеге кап стоматологка сылга кастебет сылжакта кеген брабыла бар дуухту растада ду көрдөрө ду кайду ого болдун улхан кеге болдун тис брагыр сылга иккиде эбехет сылжакта 6 ай боло э ду Антон кухаган турктах боллагынан де сорого олор баллар ди бес астыргар хүрбет истере барыта карес болбут эмтеммит олор үсый болу болу сылжалар. Чистка, осмотр. Отын бияка аңарда сұрыптары бітті ұрған соғыс болақ бітті да білген аңарда сол бары біле алтайға берді ғылжан керен бардақ бұтын ұлықтағаны қая бап бұл бітік себеп бітті болаға жа. Бюджетті өчіріждейіне итте ұлыған нагрузканы ұйыммат, өлігінде білеген қорады дөнен чағаны клиника әлбәқ, осмотр консультация че үксін боллағанан басқо, әбетер че ұдамыр сына. Өлігін келім көрдірінер барарға бағас жегіне ендігін бұл. Білі банық профчистка енделерді, растыда бұл тұғаты кәлем тиемміт? Профчистка ден ұлған жонға, алты үй болы-болы. Ол чисткалата сылджан, во время процедуры алджамыт тистер болу қосып, милеті бағыр бұтын көрек қосып, оны осайынан тұрғын көрін біраз әтен берер болуға де. Оны ол бұт ғой еді? Еді білген видео көрігіт процесс профчистке. Еді оға тиіхе, бастықты сағыланырғыр көстебіте тиін налеты ұнырғал бәқ. Еді көк красқаннан красқалы бұт, еді көк красқа барыта налет. Ультразвугынан растан бұта, онтан білген еді airflow ден системынан пескоструйный аппарат чистка идет. Полировка, чистка. Еді ғырда. Милеті қаннақ, потому что те... Бұхелдәқті? Бұ болағаны тейінік кірді барда кариес. Әті көстір, чоқай байдық көстір. Итіне болағанын бұ ұғытыр үппіттірі өйден көрбік көрбікі әдзіпіттір. Потому что налетанынығар итік инік нюанстар көстіпеттір. Налет әлбәқ бағайы тейінік кірдігар бар жылығыстыр кейі қарағар көстіпет. Онтан итік растадан барын барда көстін келбіт. Отчығына семер білі индикетін үшіге тистәк болар бұттығығар. Білі төлібірді ақтағаны клиникаға баран білі ол профчискаға, растатағыңа, консультацияға. Просто ажақ бұтын ады болы ажыбат. Тоқыл бұра көрім бұраннар кірджақ қананар алжанарығын бұтын, тұстарығын бұтын, туғары кариес боларығын бұтын білінер түргендік оңаттырар үшіге болады. Түхіннің кіра отчоннан дүгім болар әмдетерге, келін көрінерге. Оны түн түхінен көрі төлі бірі дағы яқ болары болады. Бұрыстай дүкті көйді адаққа жи. Жәрі үнтон бұл қардағына ән қадыры үлен ұрықан соғысы бітті. Әбетер, бұйдана қайдақ талбық кіне ән. Қадыры еті тиіс, еті нік тұл қоғыс жи. Әйіне білі бұрыстай бұл бұдақ бітті. Интерегіне бай жи ене. Это студент, ну, во время студенчества
Хазбирди студент, подработка лырдивит курдук. Ассистент ныр. Он найти чагный клиника раваран, директор бы тохтевита, главный брас бы. Эм блигин брагта, там ортопеды кта, терапевы кта, ортодону хирургу кта, барлартан, ну, кэрэн. Ага, талдевита, практика ты, ну, лятин и бартан кэрэн баран. Это ну человек свой путь выбери девите. Ну и те практикала нам баран ортодонтия на нога интересный день специальность. Тугу идени талбуте викинде молодец. Чере блин реклама тохтобул олкенне курс яхпут истечилер коречилер бигинин бирге болон. Бүгінгі күнтен лата ағадығы тақсын тескетін суны қылджарын, сөп ұнаттан индекетін үшіге тестіақ болар ғынады. Оғылыр күтігір әме бүкірдіку бүгінгі береге істебік кететтен әхекеме сөбені аманы қаяндағыны тердәрін. Бір екет тен бар де, бұ қолыбыра бір екет. Етіне мен олақ өйдөчім қоқып, тұқ темерін әті илінен барын сылджалары деген атшы болан тұқан бары білі, олыр-болыр тестіақ жонлар әті инник илинелер бичен типи теме тоспа сына болла ажыбатта. Аха, ну тон бу кордак буне тох айыда яхами барже. Аха. Баян кан кайып кыны? Бу брекет система. Бу эм бу маны кан. А, бем туруттар бутым. Бири болла. Хана бири болла да. Хана бири болла. Үхер төр бака кайып кында. Фотораллар атыр меге тех тахфин. Иди тегин оллур боллур олин аны көндөттөрөрү. Аха, аны ол саскыттан тутулуктак туй бетерен билген биле тискин жакырдык көндөттөрөк бунада деген жаханга каятын деп тер оголор эме кайылдар дүндүк. Брекет. Оголор эме отоголорго эме турарачым. Ага. Бу допустим, ого сетте састар, он бу система уже толору система ботах. Ол он камерджи, ол он ол экранчик. Ага. Бу толору система ботах. Ага, частичный брекет система динат. Частичный деген эме бар да? Ага. Он бу сетте сас ого. Ага. Он на 2 ый игер бу манник тиспетин. Мандык арыттардах болган эле. Ага, ага. Бу профилактической ортодонтической брекет система ден. Ото периода аттанар, ага. Оны бу уже долору брекет системаны уже 12 састарттан уже турарак. 12 састарттан. Онтон бу карадактарына эти частично ден болот, да, чогуна. Эстен бу мандык 2-4 ден. Система ми бар. Ага. То есть ми место тагара будет, кенетен беревит. Ага. Уже постоянный тистерге уже место тагара беревит. Ага. Эрде турлут боллана. Сөйе пачоны бере, бу аны брекет туруттырықтырын иннене қанна кариес бар, қанна тоқ бар бардын бастан отырықтырын ады. Ага. Беге тоқ алгоритм дем бар, ага, амбастан пациент бигеха консультацияга келлеринен диагностиканы сүбелейбит. Ага, оно харт скарат үгерен, рентген снимактерын көрен, слеп оңорон сканирование биги уже аныгы слепок оңорот манник 3D сканирование ден. Ага, в натуральную величину он на манник 3D принтерга бартын тагарын берет, он на пациентга бартын кепсен берет. Уже планы неген амбастан тискин турарын, онтон эмтетерин, онтон уже турарабыт ден. Атын брастеры уже терапевтеры, хирурга, ортопедтеры ме бартын комплексно көрөбүт. Он на план лечения бары бирге составляет дейбит. Кылырды частично ден ого кене сынатын аллах хас болар билеган? Сүрбе 5 тыгынча. Эти 2 тыгы кол бурун да? Аны оча бу аны бартын кол бур бар олох элбек болар булар да? Сүз сүрбе.
улахан. Чечоны бетинник брекеттенехм бардах пона ордук сүйсүл бетин чети үсүкөтөр бере болду эмтенер бере сүйсүм бере ба. Нада боллажи. Олтус пара. Чечеки үстүнчө бар боллагана ген болар ди. Чотон дробиет угар карчыдан карчы боллажы ва сама сүрүнө ентон үсүгө тистек болохана да. Антон ток бере. Айда эм боллагана эти молочный тистер тугунатыми бекке ден билерим болужи. Бу молочный тистер эмтенерлер ду. Молочный тис, аджаму пола каянда эмтенехтахсеп. Тис, Сардана Васильевна, это ради физиологическая смена ден. То есть молочный тис кемигер тюхтах. Эрде турлут полагана, вместе тем быть задар, постоянный тихе таква полар. Бере доктора, но хабри туран ки бихелдерже, это куханда. Ага. Эрде турдарар симбир, ну, последствия лах полар болагади, и они, к сожалению, негативные. Он на волнанан молочной тихи МТПТК умогон игер турар зачатки постоянных зубов, олор воспались полухторон сёп. То есть молочный тихий МТПКР, ол молочный тис бактерия та воспаление та постоянный тис зачаток аркуган калын сөп. Отчетугар эн ол молочный гун сүтерган, онна постоянный тискин даже таккалик тихий сүтерган кайхан сөп. Отчетугана ога тихин били карата камсата дагана турар кухаган, били ол молочная. Ага, онна ол молочный тис камсыхит джарыгар, например, саха кэлбит боллагади, Колобур алта саастах ого, үксюнча бехеттен алта тагардылы инники аллара тистері хамсыллар. Бу центральный и нижний резцы. Ото бес аңар хастах ого, то тихе хамсыхтер боланан, то туллар бола, туллар болади. Эбетер постоянный тихе уже милетегер көстюбит молочная түспетах кемигер. Хамсыхтер эрэр туллан испет. Он имеет из брахагар баранларын кайхканада. Мэхедепеккенан. Көмөлөн берегат. Сөйпанды бие кайыптар брастарга эгарде оңголубут тихи протест тихи төһө өр болан улартылдыктагы эбетер үшүгеди кылжар боллаганы кылжар ордукту дебиттер. Билигин сырдык онда кыхыл таңлайдагы оңотторолор мен кыхылың нөккө аллергиялар этим дебиттер. Ага. Эти өйдө өтпөгөн сөйөмнөй протез ыйталлар быхлакты. Да. Сөйөмнөй протез кетеге жаргар дискомфорт бар боллагынан, мийлеген аалар боллагынан каяндыгыны уларыйын нада. Тиге сок боллаканын тиге уңуага уалар. Тиис олбого ол мийлең быхыта уларыйын ихер, сылынықсын. Улихин кемегер уларыйын ихта каяндыгыны. Кемере 5 сыл кедер, кемере 2 сыл кедер. То есть организмдын бәйдеттен тулуктак. Шеп. Ото бу тухтары бован, тухтары бу кемене? Эй, не дарда. Бу то брекит растыр. Ещё калар быт. Оно бу брекит уже установка ламбаран пациент нарбатыгар бартын кепсен бирабит бартын. Допустим, бу ортодонтическая зубная щетка манык ее крылы вот болар. Специальный. Эй, ортодонт. Оно туа растыр бытыгар, бу манник туох бутын брекет бутын кетер. Эй, бальчага, ортота били агас полан. Онно бу уже монопучковый зубной щетка ден аттанер. Уже бу манник аллараттан, манник выметающий движениянан, бартын растыр. Тистер быстрын. Тистер быстрын. Вот. Ульген он на бу ёршик день аттанара, И нен ту на буди? Бу манник уже юэхэ нэн алларан, ото манник вертикально расты бут. Ди брекеттах чон, эми ите тютер эме туага бичи, хаянды билехтарин нады же? Ольхин брекеттах пациент минимум 5 минут эгин расты ахтар. Тихин. Эсё бу, помимо этого, эсё ирригатор ден бар. Унан гэр аппарат. Она не имеет хайянарда. Сыпа. А что брекет тэхэр хэджари? В среднем оттон полтора икки сыл. Оттон уголарка тэмэ качылахты? Хох, бартта кирэр инне. Манник специально ретенционный аппарат тем бар. Брекет уголуут уже кэнтэн. Ону пациент минимум тёт сыл кэтэхтэр. Тюн. Тугу эттэн тэ брекет кэнтэн дэ? Капа кодук съёмный. Ну, чалы этерге, этерге
ортодонтическое лечение после снятия брекетов, оно не заканчивается. Ага, потому что наступает ретенционный период. После снятия брекетов пациент должен подходить каждые полгода на осмотры. Целостность ретейнера, проволока и левит. Он укоровит капотен, кетерду кеппетту, и он увартен. Он тюн кетерин кеппет, эми улахан роллах тон дуппут. Улах сылай улахан системе патен дуппут. А чё она он дуппулахан булайан? Булавым ба хайхун. Ди? Сагалавча. Сепонтан, сет Телек ого икки хыл болла үйе икки тихиттен бире тақсыбат қайыбы тебіттір. Ага. Инник түгенге баланын снимакка түйектерінна да, әрді снимакка түспедақ болықтырынан, улахан панорамный снимактен бар тихе бірді көстір. Хыңағы, үйе аллара хыңаға, оны ұңығын хер қастыстағы бірді көстір. Бұл үйе бірді көстір болла үкіндатты. Тура бірді көстір. Онтан ол снимагынан біраз уже етер. Тогдак квота гайдем бхарар. Он тогдак сватак плачен этот. Месте то хок болон хэ багар отой дохога болу. Эбетер тугар мэйдире болу. Оно бартан. Багар отой дохога болу ян нагер ханде. Чет бого бути хок поларда. Он тугендер баллар. Ой да. Жентири хене эбитче. Он тон хобра ол огондук тихе хок полар баллагана кине хами олар дутис. Дутис, он уже ортодон брас көрер, Сардана Васильевна оны пациенттері көрерой дур. Келбеттері данны кейеға? Келбеттері, оны инник съемный протез оңарачы бұд. Бұл иннеки тис боларына съемный протез болар, кеннәрі тистер боларын бұманны краспорка аны бұд. Месте тут устундин. Он тети четыре катаген сух бегенниктер тиспитин зубной щетканан кайдах суюхтах патих, сунухтах патих. Бле, хорохтар маннык, ты бияка хобра маннык тенет ваттаджи, былыр да. Он тети кемере эриен суюндир, кемере маннык кынындир, оно кайатын тала буды. Да, кайан дағаны маннык тух моделька, чего брекетах моделька, как дрюм да, костер. Обычно кистях чонга, чарем. Камера илларе, костер. Ага, блин, ага, чуга тахтаре. Айдин как дрюре буане, чуга хатен сеп, чаре. Ага, келле. Мана была анан уксун мечемин оглар кетюлелир боламан ого кайдахти хинсу. Ага, көрөбүм бадина. Маннык кынан аалан эрэ суялар. Оннык кынар сыйха. Бу маннык кынартан ураты өссе эбэхэт милеттен маннык үйхэ тихи үйхэттен аллара, аллара тихи аллараттан үйхэ милеттен аалан суюк кынады. О, жеме реклама. Салгы хаях бұд сөп, кәпсет яқ бұд. Ча күнді көрәтчілер бұд, істәтчілер бұд, қадар кәпсет бұд интерхене болан беремет наға түргенік ағар, бүтіхек түхім аққа ме бігенін бірге боларын. Чебдик бирин түмүктүр түмөгө же тонемия салгы кепсетебит ол курдук кайдак сууну бутай салгы этере. Бу брекеттах кына барам биле отан канды баар кейит тийи кайдак сууноктагын туунан сүбө. Тати баарын эпитим курдук үйхэ тистери. Үйхэттен аллара, аллара тистері алларадтан үйхэ. Кеннеке тистері шоткағдан тоғыры тұтан баран, бұл маннық әме милеттен тис күтітігар алын суық қынады. Мұста қырбыр күддік хан-ханан абыт, онында бұрыста қырбы-қырбы ала-ала суына бұд. Мәне маннық күннақ қынан бұл тесік күрдігір кере соғын сөп. Потому что шотка размеры улахан. Ол түгенге бұл маннық бұл монопочковы шотка ден наға бұрыр тоғыры тестағы жонғы еген бұл тибет сіддерін кисточканан күндік маннық доработкалан беребет суян. Сәп, оны зубочистка тұтталарын сөбілдір жонғы әтекпен бағарабын зубочистка кейі мейлетегер наға травматичный қоғаған. Олын нұғыр зубной нитка, әбетер маннық флостик тендер балылар. Қанны аптека атылынанлар? Аптекаға атылынанлар, әрі корейский, японский мағағындар маннық нағын сөбілен атылылар. Тесік қардың растырға, алыс дүгім, тухалақ, қанны бары жағы жаққа сөп. Зубной нитканнан әбәт оғы болуын,
кырадығы болуын да, техник кырдары сығынна дағаны тез бәйбәйтер, сыстыға сыджыр болы дағаны тезіпной неткенден әбәйтер астын ұқтақ. Аға, чоғыны тоғыл баққа енік нет елар ордық болаға де? Зубочистка удай кухаган вообще не пользуетесь. Кем айбыты? Кем айбыты? Кем айбыты? Одай тоғада хоқмал, травматичный, олген зубной нитка, әбетерінек флостик. Сөп, аға, джем. Джа, білдігіт, еттігіт, сөп. Ото бұ коронка, онна имплант тоқ атын ақтыры, онна сыналыра қайдақ болары дебіттір. Мені білеқім бағырым. Имплант, онна коронка материалықтың фирматыттан рас-рас болыр. Оты тұхетшіттан сағылан сөз тұхетшіған дылы. Қайдақ система бастарыттан. Имплантен тез атаған оннығар мейлі егер әриен келдірілдір. Темірі де? Темірі. Коронка болағынан тез өхе өтті. Ол имплантға коронканы әриен Сақ, ұшы бір тоқ болар болар жа? Бір система болар. Коронка на имплантық тен болар жағынан. Сөп, оны сыната ол тоқтан, қандық фирмадыттан егінді? Производителеттен фирмадыттан. Отын қандығы қайыр ордығы, производителге талар ордығы білі, наға ағара чеп-чекені талар емі өтші тоқты өбедірсен бірді? Стоматологияға қайдақты ғымытың ең түхінден ғынылақ өтшіндің ордық. К сожалению, это правда. Он докте, олеген біле, бұл әптекетін талық қайын дейін болып адақ болыға жабытта. Нағын тірігіне, онтан еті тоққа стоматологы тейді ақпайды, мандық көк тұғыр елелдер бітті. Айты, мандық тейсемдерге платок, кафердам. Әрді өйдіргіп болуды тейсемдерге біле бағаты ұға-ұға аяққар әні хиллә еңін дейлерді. Олыңығыр білеген система кафердам дейін бар. Резиновый платок, оны әмтенер тейс аяқтан, онны сілттен полностью изолируется. Чистое рабочее пространство, оннук кафердамнақ әмтеметтес пломбата реставрацията бұдан өртурар. Сөп, нағын терігіне бәттежі, қадыры білі кейі әлбәқ байыны білді. Бері біт бітілік кітап олар қотыры бүті бәттежі, оны сен бір әлбәға еңеріндем. Сөп, сөп, оны тоқшы біттер. Пульпит туғынан кәпсияқтыры да острый пульпит қайдағам тебеді. Пульпит – это воспаление нерва зуба. Улата эти, она туром была, она джоннор букку ёхтарын сөпти, сырыта арас болар бу. Острая боль и зуба, и десны, и периодонта. То есть, мен, например, тез праға бұтық болық пынан, тез сырытын тоқ бағар көріңін барытын пульпит текпін сөп болыға де. Пульпит тен тез егер воспаление. Онтан тағығар тағыстағына периодонтит болар. Олада каналы әмденіқтәқ пульпит болағынын. Ербеді ұлан каналы растанан сұйылын, оны оннық тез әбәет коронкаланықтақ. Әрді, онды білі кәлін тұстыбатын ең күрдік. Әмтер қай болар бұ, ербеді ұлы біттес, оны қарыстыр тұғығар протезирование болықтақ әбәет. Әге клиникаға тұғар, үксін тұғ Бігіға спеціаліст бұд арағаттан барыта бар, өлген любой запростақ кейі келер. Оғы болуын, ұлған кейі болуын, протез болуын, имплант болуын, брекет болуын. Семер маны солола қылжы баққыт, тоқ барыта сұрылан тұра, жон барыта әлбәқте, сұрыта ач әлбәқте. Дұра болырын, мен оғым тиіе еріңірен қалтын үс састағыр ұллаттыран кәсіп біт, екі енін әғі тиін ол үммет береметер қайдық туғы күні бұд бағасы төбеләнірі дейбіттір. Бүдөтінен? Так, мен оғым тиіе еріңірен қалбыт сөп, үс састағыр ұллаттыран кәсіптер. Екі енін әғі тиін ол үммет береметер қайдық туғы күні бұд дейбіттір. Ата де, нербәті ғытыян, да, бұрыстыды Үңуғар воспаление бар бұд, өлігін тейін ұлан кәспеттер. Үс сағығыр ұлылы бұд, ұлата сеттәт сағығыр таққықтақ тестері білігін ол онды құранық болыға де. Онын өте артыдон бір астыр өте сүйомны протез ұңырықтырын сөп. Протез сөп. Онты балтын састақ кейі тейін бар әрәрі әләй біт, ондығы бүрелілер дөде біт. Отын Ты санатығыр бар күрдігі болып, өтін үші күрдігі болып олағады. Хен бір есігер кеддіққа, хен бір көхіған болуды. Оны түбілі қолыра сағырдаққына, хен бір тейхі ламбарын білген тесті, қостақ, жонды хәл бәйіп біттежі ағастақтар еді бары ендік оңыттыр олар болағады. Тейхі көтір әлдер. Қайда қыналар, ола түтір әнің әрдан әнің әлдер болағ
тихи, которые на лагата баратне тибендак, то олорду тихи, которые дергитигер. Олкоронка, имплант, инка, которые дербула хатолата, тулу тиске. А, тох, тордуттан аджамут поллагнан ди, тордуттан аджамут поллагнан атагар коронка, которые дерлер. То есть, тис юхетта джанар, атага милитигер бар, воспаление того, тургой чугай боллағынан олы дүгер коронка кәтерділер. Ондан атағы қоған боллағынан оттан турулар, онна уже имплант кәтерділер. Ходыры көменен берейіп, банық түміктенияғы олғынан баран біле сетихергет көрдіккіна туғы итарды бұнжа. Хардана ән бәйін бағаған аған етергер. Қайдақ оғы тейін, улыған кейі тейін тұн қарыстықтағын тұғынан. Қайдақ қағаңыттан қайдақ қарыстық бұл есі жолығойғы керергіна. Самый главный тұғы қайықпын, әтекпін сөп, самый главный суынар бұд. Раз полгода үсәңәр састырттан консультацияға, контрольный осмотрға келектерін нада, бе уже бұ детской стоматолог-терапевттен айдысмемін бұртын консультацияларын бұғарын беребет, бұртын әйті онтон алта-алтаңәр састырттан уже молочный прикус бұт уже формируйсы ғыммыт. Боларынан уже бұртын рекомендацияны әмейген пластинка, аныр бұтын сөп. Онтон уже 12-14 састырттан уже брекет системаға. Ну, бартын, ну, чалы тарге, ото не запустить. Главное, гигиена и своевременное, значит, назначение аппаратов. Отон оғытеге ол түріппіттенеме, түріппіт ердириттенеме тұтылықтаға болады. Суына ғырыт ағам баран, көріне ғырыт сайқаны ғырыт дегенден да? Айды? То мен әтемеді оғы бір егір келер стоматологқа бастықытын, үздейчікатын көддірір. Тұлын үздейчікатын, оғын үздейчікатын, онына тез бірағыттан сөбегілір. Оғым аяғын қайдақ ухаживайдығын, тұлын сойығын, там шөчку чистет, албағы әлбәқ. Онтан болағынан тезтері таққығыттан, ото ол ағатын айы сойығыт, Икіс тез тағыстағынан тезік кірдігір контакт бар болады, зубной нитканнан тұттавыт, күріғоға дажы қасырды кейхе. Молочный тез аджанар түгінегер қаяндағыны әмтетебіт, де ғырттың бәйті тұлын түйе болып баттақ, иннеке тез болын, ыстыр тез болын молочный тез барыда әмтенер. Онна алты ай болып ол әте Сардана Василина әппетін көрдік әме профосмотрға қаяндағыны сылжық қытыннады. Тылғысын суының әлбәқ үгілеватақ ағы сеймен тұта ғыджан ағаман режим тұтығықтақ қыт. Антон, бұл нич деді бұ бар бұтты же, ені қайдақ ұрасты суы ғыджа бұты? Бұл баллағынан они одноразовые. Ага, манык пакетикаты ланалар. Эльбах бай 200-300 штука бар болар. Оно тутынуут бірақты бұд. Они одноразовые. Ото наға қарсыр болағыдан білі күнге бейре. Хасырды тутындым, кеха тутындым, оно бірақты. Сөп, ага. Отон зубной щетка бұтын үші арба ұйға қасты ұй бола-боладу, қонық бола-боладу олар дықтақ бұд дейді. Әмет оқары дейлер еті дейді. Зубной щетканы 2-3 ұй бола-бола. Түхі тоғыттан білі әлей бететтен көрінді. Әбетер кейі туғыра ұрыған ұрыны ұйтжар антибиотиктан әнен әмтенір енді. Әбетер стоматиттір. Ол кәнеттен әбіхәт олардың нада. Сен бір тоқ болар бұл, ағаттан саңаны ұлықтақ бұл әже, ол ұрджайын ұрджар ке енігеттен сысты баққына. Бұл ұрғылы золотой тез оңын тұрықпын сөпті дебіт қата бір ке. Любой кафриз за ваши деньги, но у нас, у нашей клинике такого нет. Ато бағырдаққа бұл оққа сөп, бағырбық кеге бұл оңын тұрыр бұл. Қынжек ұрыт оңдық кен бар әдеже, бірген оңдық қоқтар әбітті жоңыны? Белген оңдық қоқ, золото материал очень мягкий, и все-таки для зубочелюстной системы не подходит. Белген циркон керамика, тез кіта анаған кітті тәң болықтақ. Циркон, оны керамика ден материаллар. Жән тірігіне біт, олық нәл бағы білді біт, көрді біт, ехетті біт, онтан өсі тиі қарыстанарғына, онтан күн айы білі маркопты хенгілдер, жеті қаджық тұғым еді. Кытанық овощи сир, наға тұғалақ, самочищение ден бар, олығын.
катанах аха истан сиркихи бычынга күшөйдик сайдар. Эти яблока, морковта. Да, тиген турга тупсар уанна оттон механический ме катанах астан налет арындагана ачыр. Бли эт сир болох подне эти түрдөн стамбран истин дечилерже. Оно тохча ханыгын? Ник бар это, но чёрдон истылырыр кейбейді де көрелік пен. Хатар ончата истатынды. Ага, джи. Отын ти истыр бұд әмет жоғаны бігігі тиспетігер олхон рол ыларды. Нахан тірехіне. Онтын білген че хас болары тұрар, білген бұд ұмамыд бүтіуаға, күхіңі күндер бүтіуақтары. Онтын оны оқа дере дейбі кедері бұд ұмны күндерге қанлық бітемейіне ұлан иеқпаден наданы. Дыду әбітір ұсту, әбітір тұғы тез үшуей боларын құрдық күна. Тез үшуей боларын құрдық эндокринологқа барағат. Эндокринолог анализ бағыта аныр ол түмігінен. Витамин арахаттан барытын анықтыра. Жет құрдық бүгінгі күнге бігеқі Аида Семеновна, Сардана Василевна Кален ғылжытта тұғыт бігеге көрәтшілер бет, істәйтшілер бет, тағынуттан астымыттары болу деген өнсі бүгін біле олақ қат жақтартан сағалан болақан жоңы дерек әпсетті бітші бәт әтестерін тұғынан. Оныттың әйеқа Кален ғылжытта бүгітер мақтал, қаған әреметті маңдық кәленгі тұғылжыттарың онына ұмнубыттарын санадық бұп болаға жыбытты. Әме тескетін суынар ғыт, саяғанар ғыт тұғығары. Чөттін бұқабары көрәтшілерім, істәйтшілерім сөптөқтік ағаң, дұробай болың, чөл болың, онына тәтім сақа аражыдың өрідің істің анығысқы береге көрсөққа дерең.